Ikamata video hii mukhala mutadziwa top 20 ya Oyimba amene amasatilidwa kwambiri kuno ku Malawi makamaka pa Facebook. Takati kupangapo ma video wa mbuyomo musiku alero tapanganso ina ya lero pa 7 November mchaka cha 2024 ndicho linga chokuti muzikhala updated muzidziwa kuti Oyimba amene akusatilidwa kwambiri ndi ndani. Tisanachiduse gagandiwa tiye tikhalire limodzi. Dzina langa ndine Samavita. Ndikupempheni kuti muchite subscribe komanso tayeserani ka like button kapansipo ikira sound sopano takagundeni mukaone tachitani like video tachitani like pamenepo. Okay, fine. Pa number 20 pali Miracle Chinga. Miracle Chinga ali ndi omusatira okwana 382,000 akusatilidwa ndi Senji pa number 19 amene ali ndi 428,000 followers. Senji ndi Oyimba ndithu wapakanthawi amene nyimbo zake zinayamba kumveka pakale ndithu, ndipo ameneyi mwamba mwake mukubwera Janta mnyamata uja amene anatchuka ndi nyimbo ya Divorce akubwera pa 432,000 followers. Koma Dan Rufani mnyamata uja amene anachita mbiri yokhala Oyimba amene anasikidwa ndi anthu ochuluka mwa siku limodzi anazitolera pano ali ndi 441,000 followers. Lulu ali ndi 466,000 amene akubwera mwamba mwake Malinga Mafia akubwera ndi 474,000. Zikuoneka kuti masiku ano anthu ambiri akukonda pa Facebook ndipo akuzindikira ubwino ochita follow munthu. Ngati simunachite subscribe channel ichi pa YouTube ndiye kuti mukusalira, komanso ngati simunatichite follow pa Facebook ndiye kuti simuli mmodzi amene sikunake muzawerengedwa nawo. Ngati mukuona video pa Facebook, please guys tipaseni follow. Pa number 14 pakubwera Physics. Kukisa pangono ngati kachupa unati ndisamasuke kwanu ndikoshupa ndikafika paketi salize huta ndisingolemba message mpandosi uno ndi 481,000. Sana. Complaining gets you nowhere. If you want something, work for it. Kumagwira ntchito. Yo, Fox. Can we toast to that? It's an honor. Pixe akubwera ndi 580,000 followers. Pixe anachuka ndithu mbakanthawi naye ndi atumwi. Anachuka limodzi ndi mtumwi Nikodemo koma ndi amene sikunali pa Facebook. Koma atangoyamba zake za Pixe ndi kumayimba ikamene ngati solo artist anapezekano kuti wayamba kuboleza ndipo zinthu zambiri zayamba kumuthekera. Pa number 12 pakubwera Driemo. Driemo ali ndi 511,000 followers. Iyeyo ndi Oyimba ndithu amene wangobwera chapo mpano amene nthawi ina yake ndithu tikupanga video yangati yomwe sitinamuyikepo ngakhale tinapanga siku mmene lolo top 20 sanakhalepo mu top 20 chifukwa nthawi imeneyo anali ndi less than 100,000 subscribers. Koma musiku alero tikamba zokuti ku nkhani ya Oyimba ku Malawi iyeyo ali pa 511,000 followers ndipo ali pa number 12. Pa number 11 pali Fredokis ndi 512. Iyeyo ndi Oyimba amene walowa ndale sopano akupanga za ndale chidwi chake chonse ndithu chili kundale. Posachedwa apa anali ndi maganizo kuti afuna ayimirire UTM. Panopa wazisiya sakufunanso kuyimirira UTM ngati president. Ameneyi ali pa number 11 koma pa number 10 pali Wikise ndi 531,000 followers. Ndipo Tigrin Oyimba uja amene amazitchula kuti Nyau King ali pa number 9 ndi 545,000 pamene Habusa Wikise ali pa number 10. Waksekei ali pa number 8. Iyeyo amasatilidwa ndi anthu okwana 603,000 followers. Ndipo pa number 7 pali Gwamba amene timamutchula kuti Landlord. Iyeyo ali ndi 615,000 followers. Koma tisanayankhule za ma followers, mumaziwa kufunikira kwa ma followers? Mwina simadziwa dikanika ndikoza ndikusogolo chifukwa chakuti Senti mwezi ukalepa ho
ali ndi 628,000 followers. Nthawi zambiri ma followers amaoneka ngati opanda ntchito, koma ndifo ndikuwuzeni kuti zimaoneseratu poyera kuti kodi artist amene amakondedwa motani, artist amene anthu amamusatira motani, artist amene amapereka chikoka motani. Chifukwa tangoyerekezani kuti Edi Njuchi ali pa number 5 ndipo pa number 4 pali JJC. Okay, that means kuti awawa ndi Oyimba amene amakondedwa ndithu amakhala ndi chikoka kwambiri pa Facebook, chifukwa pa number 5 Edi Njuchi akubwera ndi 642,000 followers, pamene pa number 4 pali JJC ndi 691,000 followers, kusiyana ndithu ndi 49,000 kuchokera pa number 4 kufika pa number 3. Iyi ndi gapo yayikulu kwambiri. Koma dikirani kaye, tikamba za gapo yayikulu kwambiri, tione gapo imene ilipo pakati pa JJC ndi munthu amene ali pa number 3, chifukwa anthuwa akusiyana kwambiri ndithu ndi gapo ya 180,000 followers. Chifukwa pamenepa pa number 3 pali Onesimus amene ali ndi 805. Koma dikirani kaye, tikukamba za magapu kuchokera pa number 3 kukafika pa number 2, anthu wanso ndithu akusiyana ndi chigapu massive. Tikukamba zokhuzana ndi kusiyana kwa ma artist amene ali pa top, kusiyana kwawo ndi anthu owasatira ndi kwakukulu ndithu, chifukwa mu nthawi chamene ndimayankhulano kuti JJC ndi Onesimus akusiyana 180,000 followers. Onesimus ndi amene ali pa number 2 akusiyananso ndi 106,000 followers. Chifukwa pa menepa pa number 3 pali Onesimus ndi 805, koma pa number 2 pali KOK ndi 911,000 followers. Tiyeni tiyankhule motere, kukhala ndi ma followers ochuluka ngati mwina 1 million ndi milestone imene KOK wasala kuno kuifikira, koma tiyeni tiyankhule zakuti gapu imene ilipo pakati pa KOK ndi munthu amene ali pa number 1 ndi gapu yayikulu kwambiri yoyenera kuti ichitidwe fitu, chifukwa gapu imeneyi ikuthamangira ndithu pafupifupi 300,000 followers. Gapu yake si ama 100,000, gapu yake iyi ndi ama 100 angapo, okwana ma 103 ndithu, chifukwa kuchokera pa KOK ndi 911,000 followers, pa number 1 pabwera Namadingo amene ali ndi 1.2 million followers. Wow. Okay, fine. Ndinakulonjezani kuti ndikupasirani chifukwa chimene anthu amene mmayeneka kuchita follow ndije kuti muzilandira notification every time imene munthu wachita post content yake. Koma nkhani ndiye kuti munandichita follow pa Facebook, munandichita follow pa TikTok, munandichita follow pa YouTube, munandichita subscribe inoyo ma pages anga onse mukaona mmachita subscribe. Ndi Oyimba uti amene wakupasani chidwi kwambiri, ndi Oyimba uti amene inuyo mmankonda, ndi Oyimba uti amene wakupasani chimwemwe kwambiri kuti zinthu zatero. Dzina langa ndine Samavita. Guys, ndipemphe kuti mundichite follow ma platform osiyanasiyana. Samavita here. See you in the next video. Bye.